Swama Mahadewa. Swastiastu. Ring para panonton sami. Mogi-mogi manusan Paduka Betara tan kakenening upadrawa. Apan wani luih angrupa daging ikang sastra. Apan wang wimuda menang jua kamaweruha ring kotamaning maurip. Inggih, para panodia muang sang manon sareng sami sane banget wangiang titiang. Rasa angayu bagia manah titiang rikanjek sakadi mangkin. Napike sane mawinan? Boya ja tios titiang saking Drama Gong Sancaya Era Baru. Ring galahe sane becik kadi mangkin, jagi angawilanga sang manon majalaran antuk tatwa carita sane mamurda Selendang Pitolo Bolong. Selendang Pitolo Bolong. Selendang Pitolo Bolong. bakti ané malu, Ida Ayu Dén Bencingah. Jani, Bangli Era Baru, Gedé Bayu ulian jengah. Jengah! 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 Indik daging carita sané atur uningayang titiang wenginé mangkin. Lédang ida dané sareng sami nyaksiang malih bos-bos. Dumogi sangkaning asung kerta wara nugraha Ida Betara Betari Sinuhun, sida titiang ngledangin pikayun ida dané sareng sami. Duaning titiang kantun wimuda, yén pét pradé wénten atur inggihan parilaksanan titiang sané ten manut ring arsa ida dané sareng sami, titiang ngrihinin nglungsur agung rena pangampura. Maka pamurwaning atur titiang. Om Awighnamastu Namo Sidham. Raja Besar Kenci, urat cawang likas kopong, likas toklak wéh kuping, besar toklak mriki. Adi jang majegit. Kenci menying urat kopong, kopong dengkek pis enem. Sing nama jeki to? Hah? Sing nama jeki to? Majeki engkén ya? Mentonya orang ci cekian itu. Betul. Oh. Urat cawang likas kopong. Artiné? Teka diwang papas I Dadong. Likas toklak kuis cubit, baongné bongklak ebes kucit. Besar toklak meringgit, jani ajak ke rumah sakit. Oh, suwireh rumah sakit, pada rumah sakit gedé. Engkén to. Ci awak ci bibih ci makemel, adi bisa ci rumah sakité. Adi bisa. Men ci orang rumah sakit gedé. Sing misuh to. Sing misuh, Jang. Men? Pidan kan jenik rumah sakité. Jani, pidan jenik. Jani rumah sakité begedé. Begedé? Begedé. Oh. Kopong dengkek pis enem. Artiné? Dadong kedék kenyem-kenyem. Oh. Tawang artiné? Apa awané dadong kedék kenyem-kenyem? Suwireh program pemerintah Kabupaten Bangli suba majalan angkala dadong kedék kenyem-kenyem. Nah, Bangli memang luar biasa. Bangli memang luar biasa. Betul-betul melestarikan adat seni lan budaya. Apa adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Itu, Bo. Nah. Angkala ci pang nawang. Engkén to? Suwireh apa ngranayang kéto? Ané ngranayang? Suwireh pemimpin raga di Bangli. Oh. Ngambegang né madan Panca Setitining Darmaning Prabu. Panca Setiti Darmaning Prabu. Apa sik? Sik. Ing arsa sonto lodo. Dua. Ing madya mangun karsa. Telu. Tut wuri andayani. Pat. Maju tanpa bala. Lima. Sakti tan ané ngaji. Oh. Yan abesik. Ing arsa sonto lodo. Artiné? Pemimpin berani ada di depan. Pas. Memberikan contoh kepada masyarakatnya. Harus berani turun ke bawah. Ha. Dua. Ing madya mangun karsa. Artiné? Pemimpin ikut berpartisipasi tentang kegiatan masyarakat. Contoh nih. Contohnya. Drama gong Pak Bupati ledang merolog. Luar biasa tuh. Ikut melestarikan seni budaya. Tut Wuri Handayani. Tut Wuri Handayani. Memberikan dorongan kepada masyarakat. Saja. Supaya masyarakat Bangli jengah. Nah, jengah. Jengah harus maju. Sip. Maju tanpa bala. Engkén? Berani maju tanpa rakyat. Nah. Liu pemimpin jani ba ada rakyat, ada maju. Oh. Oh, anggo pencitraan tuh. Anggo pencitraan tuh. Oh. Harus maju tanpa rakyat. Tanpa rakyat. Walaupun tanpa rakyat, pemimpin raga bani maju. Karena kéngkén? Karena kéngkén? Jengah. Jengah. Tinih ring jagat Bangli. Oh, tinih ring jagat Bangli. Saja. Sakti tan ana ning aji. Sakti tan ana ning aji. Pemimpin tidak pemerih. Tidak pemerih. Alih tanda tangan. Man, sekian persen. Sing. Sing dadi kéto. Sing dadi kéto. Harus tulus. Harus tulus. Melayani masyarakat. Melayani masyarakat. Oh. Jawaban cang ajak cai, mari kita bersatu. Bersatu. Di bawah naungan. Naungan. Satu bendera. Satu bendera. Bendera merah putih. Oh. Di bawah lambang burung Garuda Pancasila. Apa artinya Garuda Pancasila? Tawang ci. Apa? Garuda. Garuda. Ga. Ga. Gawe. Ru. Rukun. Da. Damai. Panca. Panca. Pan. Panca. Pan. Panca. Panca. Pancaran. Pancaran. Sila. Sila. Siang. Siang. Latri. Latri. Tetap bersinar bagi Bangli. Nunas tepuk tangan ring jagat Bangli maka sareng sami. Oh. Angkala berbangga raga. Nah. Adi ngemel-mel begini. Oh, iraga ngelah nyama, Jo. Aduh, raga. Oh. Ijo nyama sih. Oh, iya. Luek. Baik. Luek. Jalan, jalan, jalan. Baik, baik. Ini Ratu. Sing nyak semangat. Semangat. Berek cang bingung nih. Adi bingung? Gobo buak kéné gamelan bagus. Oké, kénang pidan, ci tugasé pidan. Oké. Tongosé di jeléké. Di buduh-buduhané. Jani harus ci berpikir ya. Berpikir? Alih tongosé melah. Cang berpikir Mang Besu seken né gamelan saya né gitu. Oh. Gamelan blolotan, gobo blolotan kéné gamelan bagus. Orin. Kan ampun orin sekokong. Jenang kok kéné, ané mesti jot-jot gitu. Edo kéto. Edo. Apa ya ada kéto utamang demi Bangli. Oh, tapi Bangli. Cang sing berpikir nyak gamelan arjo, nyak gamelan legong, yang penting cang maan pesu. Oh. Oh, maan pentas berpartisipasi. Oh, berpartisipasi. Oh. Kota Bangli yang ke-819. Tuh, berpartisipasi. Ah. Berpartisipasi. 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 Si pasi. Oh. Berpartisipasi. Dah. Dah. Ewah. Benyah, Wanji. Nah, yang penting sisi deh. Oh. Demen ada cang. Ané ngranang demen dah. Ané ngranang cang demen kan ngigel drama ini sih gitu. Engkén? Aduh, napa molas latihan. Engkén? Engkén? Pang molas aja latihan. Pang molas latihan mungut ci. Adi pang molas. Sekali mang ngigel cang, cang merasa kan belum tadi begitu. Pang molas cang latihan. Meh, engkén tuh? Kurenan cang raja muda. Sombong. Seken men pang mangkin kéngkén carané ngorta ajak raja muda nih. Cara biasané ngorta ajak raja buduh dué. Aduh, aduh. Bungut sing ngorta matur itu naé. Tuh, tuh, tuh kamu belesan tuh, matur. Oh. Wes sangka cang demen. Apa berarti demen? Ulang tahun Bangli ini tahu lagi. Cak meriah. Meriah. 2 bulan ada. 2 bulan, ah. Udah bulan nih, 1 bulan. 1 bulan penuh. Kayaknya men 1 tahun, 1 bulan setengah. Woi. Pang jak seken, pang tetep rame-rame masih caru pidan jak makan suwung di lapangan Bangli jani bejek tok. Luar biasa, nah, Pak, ya. Sekat jani bupati-bupati tumben balik ke desa-desa tawan ci. Inggih, dong. Bukannya meli laklak dah sulung di kursi. Orang ci ini bangsat ci. Tuh sangka lobi peh jani ben. Penyor mererot. Penjor. Penjor. Oh, di jalan-jalané penjor mrérot. Saja. Jani cang matakon jak ci. Apa takon ci? Apa mawinan penjoré malakar aji ental ajak aji tiing? Yén to berkena ci nyautin. Oh. Super ci. Apa krana penjoré malakar aji ental dak ajak tiing? Ajak tiing. Oh. Adah. Ci lengeh ci. Penjor mula dasaré tiing malu. Misi ental pang nyak rapi, pang nyak seni. Belih. Itu, adi, adi, belih. Adi belih. Belih. Pang nyak indah. Belih. Adi belih. Yén penjoré malakar aji godoh, makejang mai magarang ke lapangan ngarangin godoh. Wah. Jangan alu-alu gitu kejawab. Ini nyangkit, ci, ini nyangkit, ci. Nyangkit ini. Nah, cang matakon kén ci. Nah. Yén di Bangli, kekayaan alam tawang ci. Apa tu? Danau. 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 Di Bangli tu. Di Bangli. Apa krana di danu tu bek ada jair? Wah, takon kén. Gampang pesaut takon ci tu. Karena di danu tu anak nguba jair. Sing, belih. Nah, mula di yéh tongos jairé. Sing, belih. Men ané beneh? Ané beneh, apa krana di danu tu bek ada jair? Engkén. Suwiréh di danu sing ada méng. Yén ada méng, telah jairé amah méng. Nah, nyangkit ci. Cang matakon kén ci. Apa awinan jairé di danu sing pules-pules? Suwiréh idep ia ngalih maman iané. Belih. Kali sebelum cang jawab, karena jairé tu sing kiap-kiap. Belih. Hah? Belih. Apa krana jairé sing pules-pules? Karena kasur jairé belus. Amah. Lik, lik, lik. Bukan néné tawang ci. Engkén. Cang mabalih di Kubu. Engkén. Marérot jairé lakar meli kasur. Ah, sing jairé meli kasur. Men. Dagang jairé ngaba jair, kar ka Bangli ngaba jair, Hah? Belin jairé tawang ci. Apa? Kasur. Artiné pemaan ngadep jair beli nganggo kasur. Oh, badan sing ya jairé. Oh. Ada mun belusan kasur sing ida pules, marérot jairé. Makané, cang ajak ci, danu adalah kekayaan. Kekayaan alam. Alam. Patut dijaga. Oh. Duh, ngawang-ngawang, undang dulu. Temen cang di désa sing gitu. Oh. Hidup cang nak di désa. Bener. Hidup di désa. Ulian yéh danu tu nrebes, mengalir. Mengalir. Oh. Cang manus di pancoré, wih, Déwa Ratu. Nah, ngoyong malu jejasan ci ngigel ajak lu jojohan ngoyong dik. Né pang aluhan. Pang aluhan ngomong. Oh, kéngkén tu. Oh, kan rebes yéh. Oh, rebes yéh. Yéh danu tu. Danu. Ngapan danu tu nak sumber kehidupan? Air adalah sumber kehidupan. Kehidupan. Ada awak-awak, nah, undang lu. Undang lu. Saja. Manus cang di pancoran di tukadé. Di pancorané. Sambil cang magending. Kéngkén tu. Ini cang bilang manus, kéngkén. Itu nanti cang hidup di désa. Oh, hidup di désa. Kéngkén. Woi, adi ci mamantra. Men ci nang ujang tu. Magending. Oh, sing makidung ci. Magending sambil manus. Oh, sing makidung ci tu. Gending Mandarin tu. Oh, ada jalan makidung sih. Oh. Berek yang ada mau warga sari aja makan nyemak gamelan itu. Kidung. Ada kidung dah itu. Kidung dadiné tu. Eh, lagu apa gending aji tu? Lagu Mandarin. Oh, kumu lagu kidung lagu tu. Kidung, lagu India kéné nangking. Oh, lagu India. Cang gending jani. Mendap ci. Hah? Gending mall né. Gending Mahalani. Mahalani. Eh, gua di Mahalani. Ngoyong malu dong tonas. Mahalani. Ibi Mahalani. Jani Mahadini. Mahalini. Oh. Jani Mahadini. Oh. Minyak Mahaditu. Jajelaklak misi gula adu jani. Nasi selo mabi guling adu jani. Jane, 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 kuren pisaga. Jani, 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 kuren pisaga. Wéh. Wéh. Jani, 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 kurenan pisaga. Sing kurenan pisaga. Sing ada jonan yang kurenan pisaga, yén manyilih. Aduh, kok gendingan sorok kemo. Gendingan sing mendidik. Ci mengenai. Tuh gendingan zaman pis bolong empet tuh. Yén cang mang magending, onyang bajang-bajangé nyongkok ngenceh. Oh, nah, ini saja. Gending, gending. Yén majujuk ngenceh mau barber. Aja deh cang gending. Ah, ding, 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 ding. Sing madaya tepén unduk buka kéné. Gegelané terus mangajakin ngantén. Ulian basang iluh jani suba nyantung. Paling melah orahang kéné rerama. Teked jumah tiang negak pedatuanan. Iluh raris ngorahang paundukané. Salah tampi raman tiang manerima. Laut pangras papan tiang manyautin. Iya. Dong cai madan widana. Ada. Widana. Widi-widiana. Hah? Widi-widiana. Oh, gitu, Bu. Dong cai madan widi-widiana. Kéngkén, dong nagih nyangkutin pianak bapané kéto. Cutet, waké sing suka ngelah mantu cara cai. Nah, kétang, Bu. Suwiréh bapa suba ngelah calon mantu ané sugih. Nyén. Sing kuangan brana. Suwiréh né calon mantun bapané I Nyoman Goblek suba majanji kén bapa kar meliang Pak Jero Sport. Ada Pak Jero Sport. Pak Jero Sport. Oh, gitu, Bu. Pak Jero Sport. Wéh. Duh, nagih cai nyangkutin pianak bapané, nak. Man. Enggak, Bu. Suwiréh Nyoman calon mantun bapané. Wéh. Ulir? Yang, Bu. Mirip sing nyak saih muan cainé. Ngajak telapakan batis bapané. Wih, sombong bapa. Lain mirip cai masa sebelum. Engkén to, Bu. Muan cang sing saih. Ajak ke telapakan batis bapané. Ané belah-belah to. Ah, cai ora ci belah-belah. Bener. Sing belah-belah. Engkén. Pecah pinggir. Eh, kéné, Bu. Cinta ditolak, dukun gerak jalan. Cinta ditolak, dukun bergerak, gerak jalan. Saja sombong, batek ngelah pianak jagi agama ento, béh, cang kadén bapa dot. Apakah arti sebuah kecantikan tanpa digambar dengan budi pekerti yang luhur, laksana bunga mekar tanpa bau? Héi, Ulir. Do cai liunan kuda. Nah, Ulir. Oh, engkén, Bu, engkén. Wiréh cai calon mantun bapané saya. Ah. Cek, cak, cak, yo. Pang sida kesah ikuti Ulir. Lir. Engkén. Jani ada pamunyi di bapa bu kéto, né mantu cakar. Tawang ci mantu cakar. Cakar kemudian. Cakar ngadep tanah. Né mantu cakar lakar nyakyak bungut cai né. Tak sayu buman begudo bakat to. Pun. Wah. Jani orang munyi ci. Cek bagian jadi jadi. Cutet, titiang ten suka ngelah calon mantu begitu. Nglek-lek, nglek-lek, apa? Apa buin lakar membahagiakan orang tua. Joh. Ya. Ija ci nongos né? Ring puri to. Oh, di puri. Yén kadi rasa, kadén pukulan cai né ngelah-ngelah. Pang prasida cai dadi tetuladan. Nanging Wasin. Nggih. To makejang panjak pada ngalih. Dahar ngalih gaé, ngudiang dadi jak cai mrebat. Menyén sing pedih to. Bes jak pianak titiangé nagih pelai bangun jak dia. Nah, lantang-lantang malu kena. Kadén ada raos. Musuhné suba ada di paukudané. Tunggu jajeng musuh. Apa buin cai mrebat ngajak nyaman cainé? Tusing beneh. Kénkén petapan sepede. Pang sida pun-pun ya bareng-bareng kan. Wah, gitu, titiang kan nyak pun. Ya. Bang, yo kan pun. Oh, nah titiang, titiang kalau nyuang panak kulit cep. Niki lagi nyuang padahal po biang anu. Sampun majanji niki, niki. Nyoman Goblek sampun majanji kal beliau titiang Pak Jero Sport. Dan malu, panak cainé suba ngelah gegelang kéto. Nggih. Titiang kok gelangé. Wah, yén kéto nyaman sih, beleh deh. Beleh sih. Niki beleh. Kemudian tadi kéto cai mabikas. Yén dia mau né kadi rasa di kauripan. To, liu luh-luh to ngudiang. Luh aukud perebutan cai. Sira merebutin? Cai koné. Palungguh Cokor Déwa wau mataken sepihak niki. Hah? Yén titiang sareng pianaké gula sampun pada demen. Masa nika dilarang? Oh, dadiné cai pada demen? Nggih. Pada tresna kén panakné Yai Gulik? Nggih. Wah, cai né beneh. Tiang beneh, jok lé. Murid. Ayo malu. Tapi lu. Sing beneh cai kéto. Napi titiang? Beleh titiang, eh? Buin sing matakon men apa mesti raosanga? Cutet titiang sing suka ajak I Dolir. Jelema tiwas. Oh, ulian tiwasé, to ngranang pukulan cai. Sing setuju? Nggih. Kén nyaman sing setuju. Nggih. Minta nama nganten di panak titiang ajak I Dolir. Pekento panak titiang. Oh, titiang sakan kebiang enmek. Enmek anakné kebiang biar Pajero. Aduh, rapi kang Ijen. Supra. Nénén malu nah. Dadi keselengahan gelah. Nampén wicara buka kéné. Mapan. Selawasé gelah murid, maurip. Koné nyén gelah. Mani ngaorti. Nyama brayané ngraosang. Iya, I Gulik ngelah somah pidan sing nganten, Lik. Pidan cang nganten. Pidan yo nganten, ah. Pidan nganten. Ya, tuh, ya gelah takonan cai. Oh, gelah saya nggak, Mas. Wah. Kemo. Ada. Wau titiang, wau titiang inget tuh. Engkén? Wau titiang magending. Benar. Titiang magending. Mau kal di gending nanjak, kang morang kén bapak niki ampun pedih ya mak kayu. Si kéngkén. Nah, wong kang titiang tuh. Kéngkén. Titiang kan ekspresi penjiwaan titiang pas terlalu dalam. Niki kan magending. Panak titiangé nagih pelai bangun. Benar. Yén titiang tan pedih, titiang sebagai orang tua kan tan cocok sih. Oh. Nganten menjiwai. Kemudian gending né mau astu cai merebat njak lu kan. Oh, dadi sanget sih, yo. Dadi sanget nih ngabrak seket nih. Nyas balik pada nyas. Yén mati lantas nyaman cainé kéngkén. Sing berarti nah, wonten titiang ada dulu Agung Putra. Punika satmaka anggén titiang magegonyakan ngiring linggih Iratu. Inggih, pidaging nawegang titiang Aratu, Aratu Dwagung Putra. Semeng tangan Palungguh Cokor I Déwa. Nedunin sikian titiang, menawi wénten tel pawecana katiba ring sikian titiang. Durus-durus mawuh anggané, Ratu. Mangda sida titiang dangan nampa nyuwun tel wecanan Palungguh. Wah, semalung. Wasirang Nrapati. Ayo, Wak. Inggih angob sayuwakti titiang ngantenan ri sepamedal Palungguh kirang. Ngaksi kadi panjak-panjak Palungguh Ratu miwah titiang parekan Ratu sareng tiga Ratu. Lurus-lurus mawon Ratu, anggan Palungguh Ratu. Nah, Paman. Buat batin Paman, gumanti suksmayang gelah. Apan ada raos, tan ja arta tan ja kama pidonia. Tan ja sakti, Paman. Sing ja ulian arta brana mas wiadin pipis gumanti prasida ngliangin kayun gelah tamangan jani. Kéwala, suba gumantiné praktiang sang gelah. Nggih. Was petangir Paman ngajak lu. Nggih. Né gumanti ané ulatiang gelah. Sida Paman napak tangkil ngajeng gelah. Nah, kéwala ada pangidih gelah. Yén dados titiang dados indik napi punika lurus-lurus. Ayah-ayah Paman jani pang kéto gumantiné pungkur kasih Paman. Né gumanti ulatiang gelah. Nggih. Oh. Tukang subaktiné inggih pidaging nawegang Hyang Ratu Putera. Nénten sandang Palungguh Cokor I Déwa maosang indik baktin titiangé, duaning punika sampun swadarman titiang dados parekan. Ngiring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Patut. Nah, Paman bakti tekéning gelah. Nggih. Kéto masih gelah gumantiné suécit kenan bukenan Paman. Ayo, nah, bangun, Paman. Nggih. Nggih. Paman. Iya. Gumanti rwa beneda tusing sida lakar paras, Paman. Oh, daging. Sakadi wewacanan Palungguh Cokor Déwa, napi manawi wénten sungsut ring sajeroning pikayun, durus mabaos Ratu. Yén aliang gelah di liangé, di melahé. Waduh. Nah, gumanti di gelah pinaka putran tedung jagat. Yén buat arta brana, mas wiadin pipis gumantiné, tusing gelah tuahan, Paman. Pidaging nawegang titiang Ratu Dwagung Putra. Selawasé titiang ngiring anggan Palungguh Cokor I Déwa, nénten naenin anggan Palungguh Cokor I Déwa. Semitané kadi asapuniki, napi menawi wénten sungsut, durus-durus medalang. Mangda becik antuk titiang natak tel pocanan Palungguh Cokor I Déwa. Nggih, patut, Paman. Durus, patut durus. Gumantiné sepetang gelah tusing lén. Ulian sayang tresnané yadi, yén anggan gelahé mawastu, kema mai gelah ngalih. Alih gelah di perantanan sing ada semeton gelah. Uling semengan ngantos kali jani tusing ada. Tan panggih Ida Yari. Bener. Majalaran. Ban vaksin gelah kicalan. Kelebang ke yadi. Né gumanti nangon kena sing kéngkén adin gelah, Paman. Paksi titirané punika sané ical. Tuh, titirané sayang gelah tuh. Nika sané mawinan Ida Yari sungsut ngantos kadi sapunika. Bener pesan, Paman. Kanti kéto sayang. Bes sayang bikin paksi itu gitu. Oh, rasa jerih yang kayun gelah tamana jani, Paman. Kéné seneng, Paman. Inggih. Selah ni yadimu. Mangkin titiang nyelehin Ida Yari. Bener. Jani ni parekané pang gelah aja. Inggih, inggih. Yén kadi sapunika titiang pamit riyin, jagi tangkil ring Ida Yari, dumadak-dumadik kénak kayun Ida. Bener. Ini malu iring Ida. Gedung tugasé. Ih, menak ini Dwagung Istri. Cang aja goblok ngiring itu Dwagung Gedé. Oh, napa gitu? Ngalih. Pas dengan kasep. Inggih, yén kadi sapunika titiang pamit dumun. Nah, tamu, tamu. Nggih. Ya, Paman. Titiang ngiring. Paman, lempah perjalanan lah. Ngiring titiang ngiring siapa? Terus. Inggih. Inggih, Ratu Dwagung. Paling titiang ngrereh anggan Ratu. Paman Budi. Inggih titiang Ratu Dwagung Istri. Tunggul paling Paman ngalih ragan gelah. Tuh gelah kadén ada ditu di Karang Keputren, Paman. Duh, patut kadi asapunika. Mrika, mriki titiang ngrereh Palungguh Cokor I Déwa, rereh titiang ring mrajan Palungguh Cokor I Déwa ten wénten. Rereh titiang ring pecingah Paman kan wénten kan di WC alih titiang kan wénten nangane Ratu. Paman, Paman. Buka raos gelah ini mara. Gelah ada ditu di Karang Keputren, Paman. Dan Tuah bedah pesan. Inggih sapuniki, titiang katitah ring Ida Raka, mangda sida titiang tangkil ring ajeng linggih Iratu. Duaning Iratu kocap ngruruh paksi sané ical, patut kadi sapunika. Inggih. Nunas sugra titiang Ratu Dwagung Istri. Dados masiosan tata wedanan Palungguh Cokor I Déwa. Yéning nirgamayang titiang tan pénah kadi kucuké kaucap. Layu dudus swabawan Iratu. Menawi wénten iwang titiang matur, iwang titiang ngiring anggan Iratu, riki salamin titiang dados arekan ngiring Iratu. Paman Guling. Inggih titiang. Nang da Paman salah tampi kapining paukudan gelah. Adané té gelah nadaksara sebet saja pelengan buka jani. Inggih, napi? Sing ja wit sangkaning ada pelih Pamané. Nénten kadi sapunika. Ngaturang ayah dini di puri, sing ada buka kéto, Paman. Dados mangkin masiosan tata wedanané sapunapi? Medalang mangkin mangda sida titiang dangan ampun nyuwun séwa danan Iratu. Né setata ngawinang gelah sebet sing ja ada léh. Ri sesukat, paksin Ida I Beli Agung Leb, ulian sangkaning gelah, Paman. Gelah suba mautsaha kemu mai ngruruh paksin Ida I Beli Agung. Sakéwala sing sida ban gelah nepukin paksiné to. Inggih. To té ngawinang gelah sebet pesan keneh gelah, Paman. Dong sangkaning i paksi, sangkaning i burung, anggan Iratu kadi asapunika. Burungé nak ampun titiang apa, Du? Kénkén, Paman? Né té dadiné Pamané ngaba. Nggih. Paksin Ida I Beli Agung. Sampun titiang aba burungé. Men yén kéto dija, sampun, Paman? Jang titiang di selat. Di selat? Nggih, Du. Yén kéto jalan atehin, alih gelah. Selat Kamen, Du, burungé. Titiang pun ngaba. Paman Guling. Nang da Paman mabeki. Yén amoné té kadi rasa sebet kayun gelah. Pelut masih ban Paman macanda buka kéto, Mangda sida rena pikayun Palungguh Cokor I Déwa, mangda nénten kadi sapunika jeg sungsut kén anggan Iratu. Ida Raka sampun polih ngandika. Men kénkén Ida Beli Agung. Kalau masalah burung tidak jadi masalah, ten dados masalah nika. Ida dahating angen, angen anggan Iratu. Sampunang punika banget pikayun ina. Pasar, ring pasar burung akéh burungé, sampunang numbas malih. Paman, yadiastun yén Ida I Beli Agung suba sing duka kapin ragan gelah. Sakéwala, bes kaliwat saja sayang gelah kapinin kedis ento, Paman. Rasa sing sida gelah bakal mapasahan kelawanin kedis ento. Nggih. Yén yuki. Jalan atehin gelah ngalih, Paman. Oh, kénten. Bener. Yén kadi asapunika titiang bakti ring Iratu, ring dija malih titiang nyinayang bakti. Yén kéto, pinaka penebus kapelihan gelah. Dumadak-dumadik suéca kawiné. Nggih. Prasida gelah kacunduk, nemuang kedis ané ilang to, Paman. Nggih, nggih, yén kadi sapunika. Jalan ngiring gelah. Jalan, Paman. Nggih. Ring dija ya niki titiang pun paling masih titiang. Mrika, mrika, mrika. Aduh, Paman. Ya. Nang tinggalin to, Paman. To di carang kayuné. Wéh. Yén rasa-rasa yang ané di bekadang kauh nika, di carang kayuné kauh nika. Wah, bener, Paman. Nika sampun, Du. Ancog-ancog kedisé, Du. Nang tlektekan, Paman. Di subané tlektekan gelah, dong to, Paman. Napi nika ancog-ancog? Menapa itu ancog-ancog to? Yé, semal to, semal. Kadéna titiang kedis nika, Du. Uli joh. Serasa kedis itu, Paman. Lah né jani lénan dumadak, dumadik ketemu lan, Paman. Dumadak, dumadik keniang, Du. Dija né jani alih. Yo, yang pun paling, yang nika. Paman. Tinggalin to. Ayo to, Paman. Nah, niki di carang kayu. Pasti kok pun niki, Du. Aduh, madak pun iya, iya to kedis itu, Paman. Ih, Déwa Ratu, jakti ngangenin pisan, Du. Seken to. Nggih, niki sampun, Du. Béh, béh, béh. Nah, mangkin sampun niki, Du. Adi dong, Paman. Ten nika, Du. Dong. Siap. Siap rasayang gelah to. Siap, Adi. Ané betén nika wau siap to. To siap, masih sing tepukin Paman. To jangar né. Wah, keker to, to. Oh, keker ada. Lah sing pedas nawang. Mangkin becikan dedehan malih. Lalan Paman, alé-alé. Nggih, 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 sampunang sumenia titiang ngiring Ratu. Aduh, Paman. Ya. Nang tolih Paman. Yén to di carang kayuné to, to mirip kedisé to. Oh. To mara menah, Paman. Nah. Aduh, Paman. Ada. Né jani kudiang. Mangkin sampun napi yang to? Kudiang jani carané ngejok to. Jaring, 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 jaring. Nah, yén kéto aliang suba jaring, gelah nongosin. Pang tepuk yén saget makeber kedisé to. Aduh, menang niki, aksiné nungun kedisé. Inggih, jadi ngerara jaring. Yén kéto énggalang alih jaring, Paman, énggalang. Menang, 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 niki. Menang, niki. Énggalin Paman uli. Aduh. Wah! Wah! Wah. Beli Agung. Lir. Beli. Ah, bo bakat aong kedis né. Bo bakat cakep, bo. Burung, burung. Sing kedisé bakat anggo. Apa? Sebut né. Ratu Beli Agung. Ampurayang pisan titiang beli. Dong sampun raris wit sangkaning titiang. Mawastu taksi kesayangan beliné icang. Titiang nunas pangampura ping banget pisan beli. Adi, sing sandang Déwa lakar ngraos buka kéto. Uling semoné Déwané gumanti beli suba ngresep. Nah, da kedis to kenehang Adi. Dados kayun beli. Yén cara beli, depang ia malaib. Adanan beli kilangan ia paksi. Dados beli, beli ten duka beli. Tusing. Malih titiang ngarah jaring, ten polih, ten polih. Dija titiang ngarah jaring. Paman, bes makelo Paman ngalih jaring, terus saget kedis selep, Paman. Dija jani alih. Bo, bo celep kedisé, bo, bo celep, bo celep kedisé. Ko kandangé. Bo. Bo. Inggih, Ratu. Itu sanget apa, Man? Yén yukti kadi asapunika, Ratu, galah ngapadang manah titiang beli. Beli sané mangkin sampun nénten duka malih ring sikian titiang. Titiang beli lakar gedeg kéning Déwa. Inggih. Suksma. Sada raos beliné busan. Duh kedis pang ya ilang. Adénan kedis ilang. Inggih, yén asapunika suksma pisan manah titiang. Iya, né Déwa ical. Né gumantiné anggon beli sebet. Méh-méhan brek. Buduh paling beli ya. Titiang naler asapunika beli. Yén amuniki kadi rasa kapitresnan titiangé masemeton ring anggan beli. Kadi rasa awahi titiang nénten manggihin anggan beli. Rasayang titiang abulan, rasané ten panggih anggan beli titiang. Yén kéto nak masemeton kan? Oh, masemeton awahi rasa abulan. Abulan rasa tiban. Tiban. Terus sing tepuk-tepuk ti. Nak sayang gelah ring Ida I Beli. Sing ja cara paman menyama pragat miegan dogén. Sing dadi nak buka kéto, Paman. Oh, nah niki, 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 bulet. Sing dadi, Paman mamarekan adané dini di puri kauripan. Nggih. Menyama paman dini uling cenik mamarekan. Patut. Yén dadi pangidih gelah. Nggih. Pang sida té paman ngemang tetuladan, timpal-timpal pamané pamekas di jaba. Kénkén ja tetuladané melah. Pang sida asih kumasih. Saling sayangang menyama kadén kéto pantes pinaka menyama. Kéto koné man gobogé ci bagus ci miyak ajak cang sing. Ci wang patuh. Sing dadi pragat marebut dogén paman. Dadi ampura, Ratu Agung Istri. Dadi jani mapan Ida Yaji. Inggih. Pacang ngamargiang madan peparuman. Sapunika, Beli. Tetep awinan paling beli ngalih anggané déwané pang sida kacunduk. Mapan ada gumanti mabuat lakar raosang Ida Yaji kalawané paman pangabih makejang. Inggih Ratu Beli Agung. Yén yukti kadi asapunika, mangda nénten wit sangkaning beli titiang. Kasep dadosné tangkil mrika ka paseban. Menawi wénten rahat sané pacang baosang Ida Anaké Lingsir, mantuk ring anggan beli, naler ring sikian titiang Beli Agung. Yén sapunika ngiring tangkil ka puri. Tusing ngalang kasep. Lan paman. Terus, terus, paman terus. Kejak lu, jalan ngiring gelah ka puri. Terus, terus, titiang ngiring yang aneh. Ngiring Beli Agung, ngiring. Cocok. Yé! Penabuh amah jemah cai. Kadén cai Agung Patih Cikéténg Aji Dadua. Ngenah pénang. Masurya katekaning waké mara medal. Yén amonto paican wakéné kapining cai ajak makejang. Dija mirip kuangan. Nagih baju, baju suba bang. Mirip cai tusing parama suka kapining waké, I Agung dadi kekasih dini kauripan. Yén mirip maan luihan ngalih pekasih. Jeg alih, jeg kajang ibu, jeg pekat. Éh, éh, amat tebak kaki jeg ngoyong. Woi, Gus tegak, Gus tegak. Tu kakiang melinggih, melinggih tu kakiang melinggih. Bang kéto mara kanggo. Nyén bani mirip kapining I Agung, uling sepat siku-siku mamarekan dini di kauripan. Bang kéto, Bo. Yén banyak polos, apa katagih? Kanggoang pada bedik. Hah? Ah, bang kéto mara kanggo. Jeg masurya. Jeg kadén I Agung kal mati masurya. Huh. Yén amoné té pakibang jagaté di kauripan. Uling telung dina orang bakal ada paruman agung. Ih, tekaning teka. Kali jani konden ada nyén di paseban agung. Nyén sing panes basangé. Kayang sekar go apak-apak. Nyicing singal. Wéh. Li. Yén rasayang tiang. Sarah ada ké anyud raos beliné tambangan buka jani. Yén kenehang tiang rasa sesanan beliné sing anutin sesanané dadi patih. Kadén suba tegas pawecanan Ida Anaké Agung. Pang prasida tiang kelawan beli dinané ané jani tapak tangkil ditu di Paseban Agung, dong ngudiang beli rasa lén sesanan beliné tambangan buka jani. Kénkén, Om. Dong luung saja satuan cainé kapining I Agung. Cara duké anyut. Nah, sing kénkén. Kéwala pang magebras dén bayun I Agungé. Bo kali jani paruman agung sing ada nyin. Beli, sawiréh beli kelawaning tiang dadi pangabih. Abih kadi linggih Ida Anaké Agung. Benar. Pang da ulian beli kelawaning tiang kasép rered. Puri barang beli lan aliang déwéké tongos. Gacai. Inggih, mamitang lugra titiang Ratu. Ri kanjekan semeng sampun medal nyinginin sikian titiang sareng adin titiang. Napi menawi wénten durus Palungguh Cokor Déwa mawacana? Inggih, nawang, nawang Ratu. Mamitang lugra. Makawinan kadi semeng raris Palungguh Cokor Déwa medal kadi mangkin samalih ngesengin kawéntenan baudanda-danda mantri. Mangda prasida kadi mangkin tapak tangkil ring kerta pagosana, napi menawi ta wénten runtuh pawecana drué. Punika sané lungsur titiang, Ratu Agung. Paman. Iya. Agung kelawaning anu. Paman pinaka tabeng wijang gelah. Kiwa tengen gelah. Ngamargiang kakertaning jagat dini di Koripan, Paman. Pang majalan triupaya sandini. Men gelah nagdag jagat Koripané. Rasa ban Paman pinaka jalaran pamargin gelah. Men kénkén panjak gelah. Ratu Agung. Yan sampun titiang ngangkamang ipara manjak dokapan prasida langgana ring linggih Palungguh Cokor Déwa, jeg sampun I Agung mragatang, jeg pragat. Nang adéng-adéng mena matur. Sesanané pang majalan. Sesanan beli kelawan tiang dadi patih, kénkén tingkahé. Mamarekan ngiring kadi linggih kita nunas lugra titiang Ratu. Manut raris kadi pawecanan drué, midabdabin kawéntenan jagat kauripané kadi mangkin yén uningayang titiang ring kawéntenanipuné panjak. Cerik kelih rasa tua bajang tan wénten purun ring linggih Palungguh Cokor Déwa, napi malih kawéntenanipuné duratmaka. Réning sampun kajana priya kajana loka, Palungguh Cokor Déwa, ritatkala nedungin jagat kauripan wiakti, madasar taler antuk sesana, sastra agama punika sané kanggén bantang, nika raris makawinan jagaté mangguh kerta raharja kadi mangkin aran. Né subab tiang gelah. Do masih Paman guru. Risasat gelah kelawaning Paman kéto masih panjak gelah. Sing ja ada lén mula pangawakan i manusa. Tapi pinaka uluning awak. Yén sing ada di pauluning awak, ada pangaksian gelah, cingakin gelah, pang prasida gelah nyingakin i panjak, semu semitan i panjak. Kéto masih ada karna gelah. Pang prasida gelah miragi, kénkén minab pikobet panjak gelah ditu di panepi siring yadian di. Nah, né pinaka cangkem gelah. Anggon gelah nglimbakang sahananing awig dresta ané suba mamargi dini di jagat Koripan. Nah, Paman ja pinaka pamargi. Yén aliang gelah di pangawak paman pinaka tangan kanan gelah, itu masih kiwa gelah. Yén sing majalaran ban paman, duh kapan kumadi kakertaning jagat kauripan di Pantura sini. Kéto masih panjak gelah pinaka cokor paman. Lugra. Yén suba cokoré nénénan mamargi, sida-sidaning don kasukertan jagat kauripané bakal kapanggih. Sing kéto. Lugra, lugra titiang Ratu Déwa Agung. Maka sami tel pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Gumanti wantah sampun sesanan titiang, rauh ring kawéntenan belin titiang, ring kanjekan titiang abih linggih Cokor I Déwa kadi mangkin, gumanti wantah sayaga. Wantah sri saksat anggén titiang kawangén wantah urip titiang taler katur ring anggan Palungguh Cokor I Déwa, rikalané nedungin jagat iriki ring kauripan. Wih, né bocahan gelah. Mapan ada mungguh ring niti sastra. Jatma nika mitur niting sastra. Yéning suba gelah nyakrawerti jagaté dini di kauripan, pang prasida gelah ngalap tresnan, ngalap subaktin panjak paman. Yén suba gelah prasida ngalap subaktin panjak, duh kapan panjak bakal surud baktin kapining jagat kauripan. Kuala madasar ban darma agama kelawaning darma negara. Tuh, anggon dasar. Sayuwakti pisan sakadi tel pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Sakémaon. Prasida raris Palungguh Cokor I Déwa ngincénang jagat iriki ring kauripan. Sira sané ngabih linggih Palungguh Cokor I Déwa. Yén ten titiang, titiang sané ngorahang parindikan sami ring cokor-cokor ngiring Palungguh Cokor I Déwa. Né suba alih gelah. Banyak pabesikan. Ulu kiwa tengen lan cokoré. Kalau kéné, Paman. Nggih, sapunapi? Ada gelah nawin petak jana kéto masih paman buka jani. Né sing ada léh. Mapan ada mula pikobet. Mula ada ané bakal raosang gelah kapining petak jana makejang. Kéto masih pamekas cening bagus. Men, okan gelah buka dua itu, Paman. Lugra, Ida Yana. Iya. Iya, ni Nana, Radén Semara Putra, ajak sampun rauh, Ratu Pardewa. Nyaku lantang. Nunas lugra matur sisip titiang Ratu Aji Agung. Ampurayang pisan titiang. Kasih piuti titiang tangkil. Riantukan sané wau, titiang kantun kelangi. Kelancaran irika sareng Ida. Ampurayang pisan. Nggih, Aji. Gumanti sayuwakti napi gumanti sané sampun katuring ring adin titiang. Napi malih titiang sampun wusan ngucap taki-takining suaka guna widya. Semara wisaya 20 ing ayusa sampun dados titiang wusan nunas saja nika mawinan meled titiang macecingak sareng adin titiang mangda polih naler mapajar ring tak jana druéné Ratu. Ini cening bagus. Itu masih cening. Inggih titiang Ratu Aji Agung. Yén suba I Déwa ngamargiang sahananing adi sastra nunas paswétan Ida Sang Hyang Saraswati pangidih aji kapining I Déwa. Nglimbakang prasida I Déwa nglimbakang kapining panjak. Wala. Unteng bebaosan aji marep kapining I Déwa kéto masih. Ning Ayu. Né paundukan jagat I Déwa. I Déwa suba uning. Yén aji nirgamayang aji déwék ajiné Sang Hyang Baskara Dipati. Suba madan ngeseng kau. Nyén nawang bin mani kuat. Sing nyén aji nu dini nyén bakal nabdabang panjak I Déwa niki. Napa wekas? Inggih, Ratu Aji Agung. Napi menawi runtuh pabaosan aji mantuk ring sikian titiang naler Ida I Beli. Durusang telin titiang bebaosan. Mangda titiang tatas uning yukti ring daging bebaosan aji sané mangkin. Ini cening. Inggih titiang aji. Kayun aji jani. I Déwa nyén bakal ngentos linggih ajiné dini di jagat Kauripan. Men cening kéngkén? Ratu Aji Agung, risampuné titiang miragi, sapunapi runtuh waucanan aji sané mangkin ring sikian titiang. Rasa kaselengagan yukti manah titiang. Puniki té aji ngenikin titiang, mangdané titiang sida ngentosin kaprabonan aji. Madeg nata iriki ring jagat Kauripan sapunika aji. Ampurayang pisan titiang. Titiang nénten ngiring sapunapi kayun ajiné. Duaning titiang madéwékan wong pawistri. Samalihé tamet titiangé kalintang. Titiang madrebé semeton lanang kadi Ida Beli Agung. Boyaké sané patut ngentosin linggih aji. Wantah semeton titiang Ida Beli Agung. Becikang Ida Beli Agung nikin aji. Titiang pamit aji. Lugra, lugra titiang Ratu Déwagung Lingsir. Manut kadi atur Ida Yana. Gumanti yén kamanah antuk titiang wantah kalintang patut. Réning Kori Déwa madué putra kekalih, lanang istri. Yén rerehang ring indik ilikita nunas lugra. Gumanti wantah sané lanang. Kapatutang pisan jaga ngentinin linggih Palungguh Cokor I Déwa, nedungin jagat iriki ring Kauripan asapunika yén kamanah antuk titiang Ratu Agung. Paman. Mapan gelah suba uning ring kapradnyanan putran gelah paling. Oké, mahawanan gelah tumpu bakal ngenikain I Cening Ayu ngentos linggih. Nah, kuala, nak kéto yén ada kayun Idané sing bakal ngiringang kayun gelahé menjadi pamekas ning bagus, men kénkén kayun Ida. Pamitang ugra matur sisip titiang Ratu Aji Agung. Indik pasuécan aji maputuran siki titiang gumanti suksmayang titiang. Nénten prasida titiang pacang ngwales gumantiné iriki ring papan titiang genah titiang aji. Nah, sakémaon. Menawi aji sampun pawikan kénten naler pangabih duéné. Duaning awig sukatan jagat sampun karajegang iriki. Sané pacang kamadegang pinaka nyakrawerti nyakra dala iriki patut kadampingin Ardhanaraswari. Sané mangkin yén kangkat ampurayang. Durung prasida titiang pacang ngiringang. Sira uning, riwekas titiang polih wong pawistri sané ngalarang sané mawasta Pati Prata Satyang Rati, ritatkala punika pacang ngiringang sakadi titah Palungguh Aji. Beli Agung, tumuda dados sasapunika beli matur ring Ida Anaké Lingsir. Ida Anaké Lingsir madrebé putra wantah kekalih, beli sareng titiang. Yén beli nénten ngiring kayun Ida Anaké Lingsir, sapasira raris pacang madeg agung ngentosin linggih Ida Hyang? Daweg, daweg titiang, Ratu Déwagung. Kénkén, Paman? Yén sakadi atur Ida Inanak, sampun patut pisan. Duaning nénten sida sang ngawerat yén nénten wénten Ardhanaraswari, ketoh kabaos lingga tanpa yoni tan patut kocap ring jagaté. Nah, kalau kéné né. Yén paundukan aji sastra danur dala makejang suba sregep ring déwa. Nah, jadi mapan dini di jagat Kauripan madué nak lingsir pinaka bagawanta. Sayuwakti pamekas. Becikan tunasan ring Ida Bagawanta duéné sapunapi jeg sapatutné aji. Paman Goblek, penak Ida Bagawanta gelah, Paman. Né suba kéweh gelahé yén suba nyansan tua, Paman. Yén kayun gelah kan pang sing yén bin mani puan kemu mai panjak gelah. Yén sing ada ngadegin dini di jagat Kauripan. Kadi runtuh pawecanan Cokor I Déwa wantah madaging punika. Kémaon wiwit raris kadi mangkin, sungkawa ring sajeroning pikayun pinih becik Ida Anaké Lingsir tunasan. Tunasang ring Ida Sang. Durus Sang Ratu Bagawanta. Wah, niki sané kayang Begawan. Lah, kami baca ini. Nggih. Lah. Nggih. Wah, galak kan tumbén di patih kan galak. Ratu Hyang Begawan. Durusang lirik genah dumun Ratu Hyang Begawan. Ratu Hyang Begawan. Duaning wénten pikobet iriki ring puri. Utamanyané puniki. Ratu kala sampun pawikan. Paindikan kakertaning jagat. Titiang pinaka Sang Nyakra Werdi riki sampun kalintang lingsir risasat titiang bénjang pungkuran nénten wénten mangda wénten gentos linggih titiang punika manah titiang. Mangkin titiang nunas pamargi ring singgih Ratu. Mangda prasida mapica pamargi pamekas puniki ring putran-putran titiang. Ning. Ning suba nyingak. Ajeng Déwa suba nyingak. Ada awing ané margiang dini, sané kacap ning koring mati. Awag-awagé kén Ajeng Déwa ning sepindah om. Bapa suba nawang. Cening Semara Putra. Cening. Inggih titiang Ratu Singgih Begawan. Pelih yén cening laksana. Ané jani bapa nyingak cening. Suba duang asa timbang. Suba patut cening lakar ngisi bumi ring sisi. Sakéwala bapa mateket kénang cening. Apa ané ada ajah-ajah bapa dini. Indik catur darma. Aji peperangan suba encep cening buka dua. Yén rasang bapa suba gumanel cening kecil. Sakéwala pangidih bapa da kabisan ceningé dianggo sarat ceningé anggonang lemakang ing panjaksan. Yén sing cening prasida kéto disasat di punyan kayu. Ngrembiak boné yén sing ngametuang buah cekadati. Sayangang né. Gumin I Déwa né. Panjak I Déwa né sayang. Nah, ané jani ada bapa mateket cening. Apang prasida cening nyakra werti dini. Yén kenehang bapa né cening dini nyakra werti di Singosari, bapa ningeh orta Sri Tunggal Déwi, ia ngrasa gumi. Kanti guman Ida gemuh landuh sing kurangan apa, Ida mapikayun nyikiang bumi Nusantara niki. Men kénkén, bapa ngidih cening kénkén. Nyak cening lakar ngisi bumi, meled bapa apang Singosariné. Cening sané ngrasang kénkén. Nawegang titiang Ratu Singgih Begawan. Indik suécan Singgih Begawan ring sikian titiang. Iriki ring siwa duaran titiang genahang titiang. Sakéwanten, sané wau naler titiang sampun matur ring ajin titiang. Titiang nénten prasida pacang nagingin, pacang ngamel jagat iriki ring kauripan. Duaning titiang sampun masemaya ring sikian titiang. Titiang pacang nglarang sané kabaos Sukla Brahmacari, Ratu Hyang Begawan. Engkén? Sukla Brahmacari? Inggih patut pisan. Dadosné sané patut ngentosin linggih Ida Anaké Lingsir ajin titiang. Wantah semeton titiang né duaran Ida I Beli Agung sepatutnyané, Ratu Hyang Begawan. Mat kagak, Ning. Cening kal milu nyakra Brahmacari. Matur sisip titiang Ratu Hyang Begawan. Aksi sembah pangubaktian titiang. Mangda nénten mawinan saking titiang Ratu Begawan. Hyang Mahayati. Ratu Hyang Begawan. Gumanti suksmayang titiang. Sakadi sané sampun kawedari wau, Indik ajah-ajah sané katiba ring sikian titiang. Danurdara, Prajaniti, Aji Paperangan. Gumanti sampun nincap wénten ring padéwékan titiang. Sakémaon boya titiang pacang tulak ring titah Ida pinaka ajin titiang, duaning rumasa titiang pes wau pisan. Titiang nunas ajah, sampun titiang kadegang pinaka tedung jagat iriki, gumanti ajerih manah titiang. Yéning kayun titiang, mangda prasida titiang maseseleh dumun iriki, nureksain I Panjak, punapi kasujatian I Panjak, mangda nénten riwekas titiang kanucat amrih sukaning awak, tan midep rarani wonten, nika gumanti jerihang titiang. Matur sisip titiang, Ratu Sri. Ning. Aji sing ja ngidih pang prajanian I Déwa ngentos linggih aji sing. Terus malu I Déwa mataki-taki. Gumanti jangkep pula pali sang nawang batu di tatkala ento mara aji. Bakal ngidih kén I Déwa ngentosin linggih aji. Nah, ané tunian. Paundukan Arda Naraswari baosang I Déwa. Minab Ida Bagawanta uning ring pamargi durus picaya. Mangkin, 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 mangkin dumun Ratu Déwagung. Yén niki jaga panjang raosang Palungguh Cokor Déwa, pastika nénten puput wacaraé. Mangkin titiang aturang pangejuk ring Palungguh Cokor Déwa. Dados nika bangetang pisan. Ida Yanak nénten satidut madeg agung riki ring kauripan. Riantuk nénten madué istri sapunika. Yén kamanah antuk titiang, sampunang méweh, sampunang doh-doh. Niki wénten pinaka putri pajarakané, jeg nika ambil anggiang rabi riki ring kauripan, jeg nika sané pinih becik. Jeg cukup titiang. Lédangang titiang matur mapajar ring nyaman titiang. Wéh, kénkén to. Rasa saru ban tiang ningehang munyin beliné. Ditu di mataum ada anak luh jegég kéto. To ané kenehang beli bakal aturang ring Ida Déwagung Putra, kéto tetujon belié. Tiang matakon kén beliné. Wug jagaté ditu di pura. Lina ngemasin Ida Anaké Agung ditu di pura ulian nyén. Masa beli sing inget. Yén kéné rasa laksanan beliné. Rasa nyunjung satru mandak bawang laksanan beliné yén tambangan kéné. Kéto yén rasa yang kan. Oh, jangan. Sing sandang cai bakal liunan munyi, liunan satua di Paruman Agung. Nyet beli men kénkén. Mirip cai tusing nawang. Yén ada unduk ané malu ané jelék-jelék, ngudiang tuutang, patutné jani melang pang luung. Yén ada né jelék pidan ngudiang tuutang. Né jani alih né luung kéto satuan. Ingetang iban cai. Rom, Rom. Gelah sing ja ngidih kaduegan paman muka dua. Lugra, lugra, Ratu Déwagung. Paling kadang. Gelah né Cakrawarti dini di jagat Kauripan, gelah ngelah pamutus. Halo. Yén ané malu mula rug jagat pajarakané, jagat Dapura pinaka purin gelah ditu. Mula wit sangkaning jaran, wala da to sanget aku, Paman. Jani pamekas né. Mapan inget gelahé. Rug jagat Dapurané nu marin gelah. Nu masih mingsikin iduné nu barak, Paman. Wala tongos né besing nawang. Dija mirib arin gelahé malinggih jani. Tuan sandang kayun. Inggih Ratu Déwagung Lingsir. Manut kadi runtuh pawecanan Palungguh Cokor Déwa. Réning kadi mangkin menawi ta sampun panemaya galah. Kawéntenan Ida Yanak nénten kayun ngiringang jaganya. Ngentinin linggih Palungguh Cokor Déwa. Mangda taler prasida ngrereh sané kabaos Ratih Dwareswari, nampingin kawéntenan Ida Yanak, ngamel kawéntenan jagat iriki. Sané mangkin sapuniki antuk. Ida Yanak mangda ngrereh kawéntenan ming sikit. Léhné manut kadi tatua purana, titel purana ten madah kawéntenan ming sikit. Ida Yanak sané dados jatu karma, niki sané sedeng pacang rereh asapunika, Ratu. Né suba gumanti ané alih ngelah atur paman. Daging nawegang titiang, Ratu. Artiné, mapan purana kauripan kelawan dané tunggil né. Macihna ban pusaka. Yén munggah dini di pamrajan ageng, kabaos keris jaga satru. Kéwala ané munggah ditu, baktana ring arin ajiné ibun i déwané marupa ali-ali, patuh masih ali-ali jaga satru. Nah, jani pang majalan kayun i déwané, mapan kayun i déwané seneng king paksi. Majalaran pajalan pamargin i déwané jani. Oka. Dot uri lampah ibun i déwané. Mogi-mogi sida i déwa nemuning ibun i déwané. Walau yaning suba ketemu ibun i déwané kéto masih ming sikin i déwané. Lan mai tangkilang ka puri. Pang prasida jangkep purana kauripané kelawan purana dapurané, yén suba keris jaga satru kelawané ngali-ali jaga satruné mabesikan, niscaya pamargin sukertaning jagaté bakal kapanggih. Iya, Ji. Rumasa galang antuk titiang sané mangkin. Duaning wénten arin titiang pinaka ring da ical malarapan antuk ali-ali. Nah, dumadak-dumadak Ida Sang Hyang Prabu Wisesa, sida titiang kacunduk. Nah! Iya niki titiang yang setuju pisan. Gumanti manten gelis, Ida Yanak prasida ngentos linggih Palungguh Cokor Déwa. Gumanti manten prasida ngruruh semeton Idané sané ring déwa. Uni-uni sané sampun kabakta. Olih biang pura, iya titiang yang cocok, yang setuju titiang. Nah, Paman. Pamekas gelah ngidih kén pokonan Paman Mangkurwa. Sajeroning gelah lakar kemulu gong ngruruh I Aji. Nah, pangidih gelah pang Paman yang dini ngabih linggih I Aji. Bisa aja, Paman. Sampunang sumanang saya Dwagung. Titiang ngiring ngabih linggih ajeng Palungguh Cokor Déwa. Aji, duaning sampun puput bebaosan Aji. Mangdané pamargan Ida I Beli nénten kasép. Ngiring sané mangkin. Ngrastiti dumun ka mrajan. Nah, jalan ngrastiti mrajan. Dumadak, dumadak, rahayu Déwa ring sana. Ini saya. Ngiring sareng-sareng. Yén sapunika ngiring, ngiring Ratu Hyang. Yo, yén lali Déwa bakal munut pusakané. Mapan pusakané totonan pinaka cihna, I Déwa putraning jagat Koripan. Maka pamargin I Déwané sing ja ka dura désa. Bisa I Déwa masih ngentasin ané madan panegara. Aduh, singgih kawan. Mangkin titiang nunas ring singgih Ratu. Mangda prasida muputang ika ring pamrajan ageng. Moga riwastu. Puniki pamargan pianak titiang, putran titiang, nemu sané mawasta sidaning. Jalan-jalan ini. Yén sapunika ngiring Ratu Hyang Begawan. Oh, bangunang ibu aja ini. Lurus, lurus. Ngiring, boleh. Boleh. Terus. Apan, apan, akan, itu mana? Ngiring itu ada. Jegenin! Jegenin! Nyén sing nawang I Agung. Telik tanemé uling di pajarakan dini ada di kauripan. Yén suba I Agung. Lainang ia wiwéka. Nyén bakal bani. Yén sing nyidang waké I Agung bakal ngéngkén jagat Kauripané. Nirdon, nirdon sekané ngaji sastra suba gamel waké. Lah, nyapa cara yano, peta dogén rebug sing ada apa. Hah. Sing cara I Agung. Akin bodoh nuduk nih. Eh, lo! Siapa ibu cai né? Ia né gaméang waké, cai tan bina cara ia I Kukul Kubu. Ngrénténg munyiné, tuk, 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 ada, ada kuku. Huh. Ia nuling kudang tiban kadén ajak waké cai mamarakan. Oh. Né tolih I Agung, yén I Agung tan bina ya cara bukul di banjar. Ya kelentung aja, Bung. Tedun banjaré, ya tedun. Kéngkén. Yén yano munyiné cara ia I Kukul di Kubu. Kéwala yén I Agung nyadua kéngkén ja cara kulkul banjar. Kéwala kéné nah. Saja kulkul kubu to nak mula jelék nista. Kéwala nistané ngaénang tis. Kéwala yén kulkul banjar di kénkéné nak ngaénang né madan sengsara tawang beli. Tiang ini kapining beli nah. Diolas, yén dadi jelema da cara togog pulasan. Aéng ulian mapulas sing ada nak ngon di gumié. Sing ada nak bakal wirang di gumi yén mula dasaré ban mapulas. Yén dadi ban lan dadi kayu ané biasa, kénkén mentik to sedeng bakal upapira, to né sedeng bakal anggon gelar. Tan bina cara togog kayu lebihan mapulas kéto munyin cainé. Yén cai tan bina masih cara ia I Kuluk. Medem di bungut paoné, angot saja ia, kéwala engsap, kudik, luglik buluné. Eh, liu beli ngelah pertiwimba, kéwala kéné nah. Bin pidan ja yén ada. I Kuluk nawang milin tongos pules kanti sing luglig buluné. Sing madan kuluk nyentep. Makawinan da pelihanga I Kuluk yén kanti luglig, yén kanti ia pules ngalih ané anget, kéwala yén dadi ban tiang idih, beli da ngalih anget luén. Apan yén beli demen ngalih anget, pastika bulun beliné masih bakal luglig. Kéto pangidih tiangé, kéwala dadi kéné. Cai bersama tahun ini kau berubah berjalan. Yang cai paling patih kau, paling bisa cai. Wéh, adéng-adéng, da kita ngomong. Panas basang. Ondén cai ngerasang makisit bungut bo kesuk nyén bo, nah. Eh, da ké ulian uji raos, uli kijapan matan beli nak bo kena ban I Anom Narka, kénkén ja kena beli, kéwala matimpalan. Makita beli nganginang tiang suba ada dangin, yén makita beli ngawanang tiang suba ada dauh. Loh, kénkén ja kena beli. Cai paling dua ko, cai paling bisa. Iya. Iya, carwaké. Ngedotang bé gedé. Ané ada di telaga né. Kéngkén carané. Ngejuk béné to pang bakat. Iya, telaga pang né. Tunjungé pang idup. Idup béné pang bakat. To yén sing tukang dayané seken sing idup. Jani pang sing ngalah kasép. Masa déwék, déwék bakal tangkil ka pejarakan. Yén sing nyak maduaké jagat kori beli.